kawan. Ini lah tu, kan. Iyolah, ka sore, apo lo makan kali lo, le. Awak itu lo nak paniang anu kawan. Jan ka makan kawan sabuik, mokok eh tingga, ndak tahu tingga dia. Lah mancucuak paruik ka sore dari tadi kan, apo nan ka dimakan ondeh ko? Amang, iya. Dendi ilang lo. Dendi kama, eh? Kama pai, eh? Ditunggu nyo awak tu, neh. Ditunggu, eh, pun tak, yo. Mak tahu ado ide ke dek ko kan? Ai, ide. Ko ado nan nampak dek ko mangsa ko kan? Dendi tu ide, po, jelek ayam, eh, mo. Tu ide, tunjuak, eh, ide. Ayam mo. Ayam masak apo ayam iduik? Tungguan, cak ditunggu anai, cak, dulu, lo. Yo, harus tungguan, namonyo si Dendi tu kan. Pokok bagana tingga ni, ko, ha. Pokok lah abih lo, ha. Ha. Aia awak lah auih lah saya. Pulang ka Barbian, gai, malam ko. Maaf yo, Diak. Cuman ka siko Uda bisa mambaok Diak main yo, Mbak. Maklumlah, Uda nak bapitih, Uda bansaik. Yang penting Adiak ni sayang samo Uda. Samo sayang, yo. Uda ndak ado bapitih doh, maklumlah pengangguran model Uda ko kan. Apolagi kini zaman-zaman corona ko. Ayo dibaok batang kayu ko Uda bisa mambuek Diak pacaran. Ndak bisa mewah-mewah model urang tu, ndak bisa Uda. Yo, Diak ngarati lah. Mudah-mudahan Diak model ko taruih samo Uda yo. Sayang Diak tu, Uda. Ai, baa lo ndak. Yo, yo. Diak. Yo, Da. Apak Diak tukang nelayan, yo? Kok Da tahu? Soalnyo ado nyanyi-nyanyi saketek, Diak. Iyo bana lah, Da. Jan mangambuak, Diak, nah. Ndak, Bang. Bagarah. Alega paja ko banyak cewek di kampuang den. Sia paja sabananyo? Aden ndak den tangkok paja ko. Mangotor urang kampuang den paran. Cek lah. Den kaduan cewek-cewek kampuang. Adiak sayang, sibiran tulang. Mas, mau pesenan minuman nggak? Enggak, Mbak, cuman numpang duduk doang. Duduk doang, pesen minuman kagak, bikin rugi aku aja, modal pacaran kagak. Pergi sana. Ya, Mbak, maaf, Mbak, ya. Dasar. Ah, ko mau Da Jon samo Dek Iya. Aden ndak den tangkok jauah dah lah. Ko mau urang kampuang dah ni. Dah lah. Ah, manga ko? Aduh lah, panjang. Eh, panjang langkah mah, bos ko. Panjang langkah lah, say. Ayo, rokok. Pasang lah. Rokok kami lah panjang tadi, Mok. Awak. Jun kan biar tu aia cari dulu. Ah, picayo lah, picayo lah. Awak diagok kawan tibo mambaok okok jo mambaok aia kamari, Mak. Mintak okok lo kiro ka siko. Iyo. Pau lah dijual pinjai, anak nasi nah suak jadi tu kan. Pinjai, Pak. Lah, kaso jual pinjai, Sem. Ndak, bode tu gini lo. Beko kan urang bagen siko nak. Nah. Ni ado pitih nyo artis. Pitih ha, sabuik untuak rokok kan ado. Ado lewat. Dah tadi nak makan. Ko paja tu ah, tu ah, paja tu ah. Tibo cewek di kampuang awak. Tantu den sia paja eh lo. Ha, ba ka dibangannyo. Ba, awak tangko eh. Hah? Awak tangko eh, pitih masuak eh, tu mah lumayan lo. Wak kau artis tu kan. Wak kawan apo? Lin ditangko eh, beko Lin ndak nangko. Ini kampuang awak, mangai. Ha, ha, eh, di kampuang awak. Ko tatangko imo awak ko ndak. Apo lo paja tu, tu lah. Ko tangko imo ko awak mangasai di gunung, wah, wah, kan bagak, wah. Ha, otot gadang ah. Otot tu. Sia nan kabar ni ko awak kan? Wah. Pitih masuak ko. Nah, baru kan? Yo, orgen beko yo lo kan. Kito manyawer artis. Yo. Awak gisok ka artis karajo nak mah tu lah. Awak ka makan ke ya kan? Nan jaleh dapek makan awak dulu. Kok, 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 kok. Kabek preman tu. Itu nomor 2 tu. Apa? Pijak-pijak kalau wajah apa cewek-cewek gitu. Hah? Sudah, sudah, sudah. Tagak-tagaknyo, tagaknyo, tagaknyo. Ado tangan kaki urang. Manga namo iko? Manga, gowan ado manga-manga iko. Sado barang tu. Manga awak dirampok. Manga dirampok. Manga dirampok, dirampok. Tahu urang kampuang sia siko cewek siko. Awak ado cewek tu. Ndak bapitih, ndak bacewek, wak. Bacewek ka kampuang urang lo, dek pitih lo. Hah? Cewek bapitih. Den gantak-gantak salah di kampuang. Rapek. Lah. Pado sawah tu, nan tak lalek ko, Pek. Tiga, dua, Pek. Iyo, mohon udah idiak yo. Gara-gara udah diambiak tas dah, dek preman. Sia preman, eh? Ndak tahu dah dia. Iko udah usaho nak minta. Awas ang tu ko. Eh, dapek yo panyo gratis ko malam, eh. Iyo, ko yo. Di mana kiok ko, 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 ko. Buah nah tu. Ah, dompet ko ndak? Dompet. Ah, lumayan pitih ko. Ado pitih ko mah. Ale, ale, ale. Apo ah. Cari apo ni? Bongkar lah sado yo, ado apo ah, HP eh. Ah, lai duo HP mah. Bisa ka jua HP aman ko. Soalnyo gratis ko kan. Ah, tu. Kopi ko mah duo, mopek lah, kopi sorang ko mah. Ko lapa ko tu, ayam iduik tabaka dek awak ko mah. Hah? Cewek di kampuang. Iyo. Ndak bawa pitih lo. Ado pitih nak. Limo, ah, mereka lah. Kami tu. Agiah nyo pelajaran. Ayo. Agiah pelajaran kan. Nah, ndak mereka, kawan jua ko deh. Jua preman ko deh. Samo lah, kini samo lah awak jua. Ko awak lagi duit ko negara sini. Iyo lah, kan. Samo. Awak lagi je ko lah. Nah, dah tu. Oke. Siap, bro. Masuk dalam elok lu. Masuk dalam elok. Apo, deh? Ko kawan den mah, si Anjang. Nyo ko. Wan. Woi. Halo, Wan. Manga siko. Hai. Duduak, duduak, duduak lah. Tunggu, ndak usah duduak lah. Apo ko? Awak dapek musibah. Musibah baa ko? Awak tadi bapacaran di anu tu, ah. Ah. Di pinggir pantai tu, ah. Ah, tu? Awak dirampok dek preman sinan tu, dipalak ai. Abih isi dompet awak sado ai, teh-teh cewek diambiak lo dek preman tu. Alah, batua lo, eh? 5 minik yang lalu. Alih tantu bantuak wajah, eh? Lai. Ado tulis tolong kawan yo. Kurang aja, jam 4 ni. Pek lo panyo gratis tu, eh. Nampak malam ko. Ba-DJ samo nampak dah. Mangalo mak Remi tu. Tu nak kaja anu dia tu, awak palak dia tu. Oi, sudah lah dia. Lagi dah. Kan. Ah, itu nyo kawan ah, paja nan mamalak awak tadi tu ah. Tu ah. Oh, iko paja ko. Iyo, nan batato urang. Ai, karajo ang. Amak. Amak-amak mambuek malu den, ya. Sia nan palak tadi? Sia palak paja, paja. Ado nan palak tadi. Paja. Eh, tantu den sia ko. Ba tahu den. Ah, iko kawan karib den ko. Salapiak sakatiduran den dek ko. Hah? Wah, cari urang nan palak lo. Pacaran nyo siko tadi. Eh, pacaran nyo siko tadi. Kali tigo, eh, ko. Iyo. Pacaran inyo kan ndak manga-manga doh. Manga-manga apo papaluak? Ah, manga duo-duonyo. Eh, ma tahu, Den. Ambil tas, Den, ah. Ambil tas, Den. Tu lek ndak ado nan jua tadi tu. Hah? Ado lah. Minta maaf, Den. Minta maaf, minta maaf, minta maaf kito tigo, eh. Malu den nyo. Samo ka Den, basujuik di aki Den. Basujuik ang di aki Den. Basujuik, Den. Sujuik ang di aki Den. Sujuik sado ai. Apo yang kito sadang kito liek? Malu den jang tu, ah. Nah, kan, anu, ah, kan ndak ado ilang sia tu, ndak? Alhamdulillah, lai salamaik, kawan. Lai salamaik. Iyo. Awak makasih banyak, eh, ka kawan, ah. Ayolah, samo-samo. Awak itu lo, ya, untuang capek, eh, kawan sabuik tu, ah, kan. Kok ndak, tu kanakan awak tu, utak, eh, tu ndak ado. Sado urang ka dipalak, eh. Lagi lah punyo kawan tu dulu, ah. Iyo, kawan. Awak makasih banyak ka kawan, nan jua kawan baleh jaso kawan ni tu. Ah, sip, sip, sip. Nah, elok deh. Makasih banyak, kawan, yo. Ah, deh, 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 deh. Jadi, kawan, awak agiah tas cewek lalu, kawan, yo. Deh, deh. Jadi, kawan. Sip, sip, sip. Nah. Yo, kawan, assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Elok deh. Yo, kawan. Yo. lai, Diak. Lah malam. Aku kanai lelang urang gaek tu. Ya, iya. Ndak dapek jeruk orgen ko lo. Hah? Agak lo. Gratis ko lah, iko-iko je, Bang, kan. Mua tadi lah sabuik tadi. Iyo. Ko tatangkok imo di kandang e, wak. Tadi kan pakai solusi, pi kawan, kawan je orgen. Kawan je berarti, wai. Berarti lagi lah, yo, yo, ah. Lalu. Indak, yo, dorok okok, ya. Lalu, mah, nak, wak, orgen, nak, puaso, puaso, ya, wak, ni. Hah? Alun tibo rumah ko, kanai ajar mamak kan. Kau nak makan aja tadi ko. Ma ado makan tadi, itulah dah ko dan tadi ko makan. Baliak sana, sibuknyo baliak. Obok dah dapek, minum dah dapek. Baliak. Kecewa ko lai kalai lo tadi, kok lapak malam ko. Oh, lagi bisi tadi kan. Makan ni kuliah.